Pinilaso video long nali tumhanan kithan ponzi labang ke Karbi Anglong pen kapiklang pon grade 3 la pen LDA avoreng warsai aputhak sinali tumphan kladang mode detail salam la so video long na than pachini ponik pon nali tum ke thek pon long ji labang ke konana pus vacancies sikidoma last date ko man tuma ka apply ning ji ko son ma pus ko an sikidoma ka char lang ding ko an sinang ji ma la so details ba nali tum la so video long si thek pon long ikpo la son update nali tum kilong verji ma la pen karju long verji afan nali tum la so YouTube channel la bang ke subscribe igon adu her nali tum belardas tamet heklongji hodas tamet nali tum berpon ik der non tang de non pathiek pen kopia war engwar saima kon anapu sa vacancies se tuma klar dagalam lang polonang lapen chethan polonang tang de non pathiek pen chethan polonang kopia war engwar saima kon anapu sa vacancies se doma la so puthang non lang polona Kicheng sinali tum thek ponlangi Government of Assam at the Office of the Inspector of School Karbi Anglong District Circle diphu hin pensi la so advertisement allo labang ke kapaklang ponlo la pen advertisement adet dak nali tum thek ponlong ekpo 11 July 2024 ani sidak paklang pon eklo la pen dakitok pondo thulang engagement in Adarsa Vidyalaya Dalimbari Amri la sedak ning kehang abang fiatum nalitum jong si jogdon example de la so advertisement alo labang nalitum clardak pen lang paprang ekon la pendet le nalitum jogis te jogdon la sedak tok ponalam theta la sono application are invited from eligible candidates who are permanent resident of the administrative of KSCC for engagement in non-teaching posts at Adarsa Vidyalaya Dalimbari Amri West Karbi Anglong purely on contractual basis for 11 months period. Mate lesson dak non-teaching staff post kapiklang pondo. Let's say ke claim nang ji labang ke Adarsa Vidyalaya Dalimbari Amri West Karbi Anglong along lapen loso awreng warsai labang ke contractual basis 11 months upon Lasining ke hang abang fu abang fitum nali tumjong se jogdon example te jogdon ektame lapen dak 11 month man blank lo pulote nalitum puthot claim don thulang pulote nalitum renew nangpo renew lo pulote nalitum claim don long ekpo asining khang abang fu abang phiatum nalitum jangse jogdon egi pulote provision pen jogdon ekon lapenon pathiek pen dak apo semen lapen qualification kon ansne zima la so details lang ponona kicheng sil labang ke name of post LDA com accountant afanda apos ma ECNP ponlo Lapen qualification kinang zila bang ki BCom degree with minimum 50% marks nang po lapen knowledge of tele anat tame सबso knowledge to nang po mate computer anat lapen lason attack the grade 4 of ans tame isian apos ki pi pondo nali tum thek ponlong exi lapen kachar liang ding kinang zila bang ke higher secondary school an charlie tang abang pu mate abang pinang po lapen age limit lang dam lo polte not less than 18 lapen and not more than the 45 ans da kipupon la si 18 pen aki kom kalida nang po la pen 45 years pen aki ong kalida nang po la pen salary will be payable as per norms of others Vidyalaya Sangetan Assam as a salary bangke Adarsa Vidyalaya Sangetan hin pen ko anma ke pipon ateng si salary banali tum stame long ponik po la pen ning hanga bang fu abang fitum nali tum jong si jogdon exi pulotang te standard form la bake nalitum fill up nang po lapen hada nalitum contact number email ID lapen ason details nalitum fill up si nalitum ki thondam nang jiadim la bangke inspector of school KADC diphu along si dampen hada drop box tu hada si nalitum jogdam nang po lapen last date la bangke la so chiklo 22 July 2024 si last date lo lapen incomplete application will be rejected mate nalitum jong si application ka fill up lapen documents ki pidon hai hui jong si choklim le pulte nalitum application la bangke reject po puta dak tok pono lapen envelope thak nalitum ki tok poneng ki tok don nang jil dak pipon eglo envelope containing the application must be superscript in bold letters application for the post of other nalitum kulosa post ma tok jogdon exi envelope thak nalitum nasan se tona po je application for the post of the copy of post upon ma grade 4 mat LDA upon ma nalitum suppose amendak mention dan nang po lapen in Adarsa Vidyalaya Dalimbari Amri West Karbi Anglong pulasan tawdan nang po lapen putho dak do thulang application have to include revenue received of resident of Karbi Anglong Autonomous Council as a application fee lapen nalitum 10 rupees labang ke
pidunang po mate Karbi Anglong Autonomous Council as application fee afan revenue receipt labangke nalitum donang po lapenda ke tok pondo tulang list of shortlisted candidate will be shortlisted candidate with the date winner of screening test personal interview will be notified the office notice board along stam interview upon notice people ikpo lapenda shortlisted candidate will be have appear in the verification interview on the date and time especially along with the testimonial sedak lason la interview ni labang kenang tom original hai hui documents hai hui dak piklang nang po lapen pinang po stame da eson ni alam labang ke nalitum thekpon long ekpo lapen kapiklang pon labang ke inspector of school Karbi Anglong district circle diphu and principal klang pono ke claim nang jiadim labang ke adarsa Bidalaya Dalembari Amrik Wantai West Karbi Anglong hala sodim sinalitum claim nang pon lapen apus labang ke LDA com accountant afan SC apus pipono lason da third grade 4 afan stame SC an pipono lapen LDA afan labang ke BCom degree onang pon lapen 50% marks donang pon lapen computer mate knowledge telin anastami knowledge subs na pon lapen grade 4 afan labang ke higher secondary pass on tas chogiklo arta labang ke 18.45 years an lapen last date labang ke kai fly last date labang ke 22/07/2024 si last date lo lapen nalitum ke thon dam nang ji form ki jog dam nang ji adim labang ke inspector of school KADC diphu along stampen nalitum madak drop box theglongi hadak si jogdam iknang po lapen nalitum so video kan mo share on share ikon lapen mission comment nalitum so video along stame pi ikon lapen liking si pi ikon lapen so YouTube channel stame subscribe relang te subscribe ikon patumi diga video langle lang pulte video ki jut molam non nalitum thek ponongi arjan ola sarjan on berpen stame nalitum lang pon ikmelo asipinia video long mangla anleng ton pon iknang sidumi thakmi kadu kavi Karbi 2.0 YouTube channel long kelang rado anfans tame nilhin pen KARDOM.